Embaixadór Japaun prontu koordena ho empreza japoneza atu investe iha Timor-Leste, hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasaun nian. Iha serimónia resesaun Loron Nasionál Japaun, hodi selebra Sua Majestade Imperadór Japaun nian ba dala 65, ne'ebé monu iha loron 23 fulan ne'e, Embaixadór Japaun iha Timor-Leste hateten, sei halo esforsu hotu atu apoia empreza japonés sira atu mai investe iha rai-laran, no atrai investidór sira seluk ne'ebé iha interese. Diplomata Japaun ne'e afirma, tinan 26 hafoin Timor ukun an, Japaun kontribui barak ona ba dezenvolvimentu Timor-Leste nian, iha área infraestrutura, servisus sosiais no rekursus umanus. Sira hotu ne'ebé prontu servisu hamutuk ho Japaun hodi ajuda povu Timor-Leste atinje sira-nia objetivu no aspirasaun sira. Ha'u hakarak mós hato'o ha'u-nia agradesimentu sinseru ba ema simpátikas barak no labarik sira ne'ebé nakonu ho hamnasa. Wainhira de'it Timor-Leste presiza ami, Japaun hakarak hamriik hamutuk ho Timor-Leste nu'udar parseiru fuan ba fuan ida. Japaun komprometidu hodi la'o hamutuk fó liman ba malu, hamutuk ho povu timoroan sira hodi hakat hasoru Timor-Leste nia adezaun formál ba ASEAN no depois. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, Japaun nu'udar parseiru ne'ebé mak kontribui maka'as ona ba dezenvolvimentu Timor-Leste dezde uluk to'o agora. Timor-Leste and Japan, a partnership of shared values. Timor-Leste and Japan share common values rooted in democracy, individual freedom, respect for human rights, rule of law. This year, May 20, we mark the 23rd anniversary of the formal establishment of diplomatic relations between Timor-Leste and Japan. Japan has been a key partner in Timor-Leste's development, making invaluable contribution to our nation's progress. As a Japanese proverb says, comma, "As a friend, walk by my side," end of quote. Indeed, Japan has always been a steadfast friend of Timor-Leste. Área prinsipais husi kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste no Japaun durante ne'e mak infraestrutura saúde, konstrusaun barku no dezenvolvimentu marítima, kooperasaun defeza, média no komunikasaun, dezenvolvimentu ekonómiku no sosiál, edukasaun no área seluk tan. Agostinho da Costa, Simão Ximenes, GMN.